بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، тӀаккха тахана вай 64-гӀа дарс ю. Вай севцнера 268-чу аят тӀехь. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: хӀай ийман диллинарш, АллахӀах кхера, тӀедаьккхина рибан дакъа а, дита Ӏадда а схьа а ца оьцуш, нагахь шаьш а ийман диллина делахь. Амма нагахь аша и ца дахь, дӀахаалаш, АллахӀа а, Цуьнан элчано а шуна тӀом кхайкхабина. Нагахь аша тоба дахь, шайн ахчанан юьхьанцара коьрта дӀабоху шуна. Ай шайн ахчанаха, аса юьхьанцара дуьххьара юкъадиллина хилла долу ахча, раъсул-мал. Иза шуна юхадоху шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аша а йийр яц кхечарна дӀа а харцо, шуна схьа а йийр яц кхечара харцо. Нагахь декхархо аьтто боьхна валахь, хан ло цунна цуьнан хьалтодаллалц. Амма аша и декхар сагӀина дитар гӀолехь ду шуна, нагахь шуна и хаахьара. Къематденах кхера, шаьш АллахӀе дерзор долчу, тӀаккха хӀора адамо схьаоьцур ду дуьззина ша динарг. Цхьанна а тайпана харцо а йийр яц царна. Имам БагӀавис хӀокху аятан тафсирангахь боху: قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا бохуш дерг. قال عطاء وعكرمة, ГӀатаъс, Ӏикримас аьлла: نزلت في العباس بن عبد المطلب وعثمان بن عفان رضي الله عنهما. Ӏаббас ибн Ӏабдул-Мутталиб, Делан элчан деваша. Иштта, тӀаккха Ӏусман ибн Ӏаффан хьокъехь доьссина ду бахара аят. АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. وكانا قد أسلفا في التمر فلما حضر الجذاذ قال لهما صاحب التمر. ТӀаккха цаьршимма أسلفا في التمر. ХӀоцунаха, оцу хурманаш юй, хурманашкахьа, хурманашна декхаран ахча делла хилла-кх цара. ТӀаккха, فلما حضر الجذاذ, и хурманаш хьагулъян хан тӀееанчу хенахьа, то есть ахча вложить дина хилла цаьршимма хурманашна. И хан тӀееанчу хенахь, хурманаш хьагулъян хан, الجذاذ бохург, القطع бохург ду иза. Хурманаш хьаяха хьагулъян хан ю иза. Финикаш. قال لهما صاحب التمر. Оцу хурманашийн да вуй уьш хилларг, уьш лелош хилларг. Цо аьлла-кх: إن أنتما أخذتما حقكما لا يبقى لي ما يكفي عيالي. Аша шайшинна хьакъ соьгара хьаэцахьа, لا يبقى لي ما يكفي عيالي. Сайн доьзална нафакъат латтар суна хӀумма а юьсур яц-кх аьлла. فهل لكما أن تأخذا النصف وتؤخرا النصف وأضيف لكما. Ах, шайшинна хьакъах долу ах хьаэцна, важа ах Ӏад дуьтий аша суна? ТӀаккха فأضيف لكما. Ас юха тӀедогӀуш долу шарахь юха урожай хьагулъечу хенахь бохург ду-кх иза. Ас шуна кхин совнах лур ду шуна, аша юкъадиллина долчул а кхин совнах лур ду шуна аьлла. ففعلا, цаьршимма тӀаккха къобалдина-кх цуьнгара иза. فلما حل الأجل طلب الزيادة. ТӀаккха и хан тӀееанчу хенахь, цара хӀоттийна йолу хан ю, и дисина долу декхар, оцу хурманшин да вуй, цо ша дисина долу декхар дӀалур ду аьлла хан тӀееанчу хенахь, цара шимма шайшинна и совнах долуш дерг хьало элира. Совнах тӀедолуш дерг, шайшинна совнах цо хӀокхара шимма юкъадиллинчул, то есть и риба ду-кх иза. Иза хьало элира. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فنهاهما. Иза Делан элчане дӀакхечира и хабар, тӀаккха цо цаьршинна нехӀий дира. فأنزل الله تعالى هذه الآية. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра: فسمعا وأطاعا وأخذا رؤوس أموالهما. Цаьршинна иза хаза а хезира, уьш муьтӀахь а хилира Дала бохучунна. Шаьш шимма дуьххьара дуьйна юкъадиллина хилларг дуй, رؤوس أموالهما аьлча, раъсул-мал бохург, ахь изначально юкъа вложить дина долу ахча ду иза, я ахь изначально в долг делла долу ахча ду иза. То есть иза и хьаийцира цаьршимма, кхин совнах а ца доккхуш. قال السدي боху: نزلت في العباس وخالد بن الوليد، وكانا شريكين في الجاهلية يسلفان في الربا إلى بني عمرو بن عمير. ТӀаккха Суддис хӀара аят Ӏаббасан хьокъехь, иштта Халид ибн Валид хьокъехь доьссина боху. Лакхара риваятан гахьа, хӀоцунах, ӀатӀаъс, Ӏикримас аьллачуьнгахьа, Ӏаббас вара, Делан элчан деваша. ТӀаккха иштта Ӏусман ибн Ӏаффан вара. ХӀокхахьа Суддиса иза Ӏаббас, Халид бин Валид вара боху хӀокху аятангахь лууш волу шиъ. ТӀаккха цаьршинна, وكانا شريكين في الجاهلية. Джахилия йолчу хенахьа уьш шиъ шарик вара, то есть шогӀар шиммо ахча вложить дина цхьа наха царна. То есть хӀоцунах цхьаьна сотрудничать деш олу цунах, я муха цунах кхечу тайпа. يسلفان في الربا, то есть и рибан ахча юкъадиллинера цара бани Ӏамр ибн Ӏумайран, Ӏамр ибн Ӏумайр бохуш долу тайпана, цаьрга шайн ахча вложить дина хилла-кх цара. То есть хӀора шарахь, масала, хуьлийла я хӀора баттахьа, цара хӀоцунаха, цунах риба хир долуш, царна совнах ахча хир долуш, цара юкъадиллинчул а. ناس من ثقيف, Сакъифаха хилла-кх и нах. فجاء الإسلام ولهما أموال عظيمة في الربا. Ислам дин деара, тӀаккха цаьршинна дуккха ахча дара. Яъни уже цара и ахча вложить дар бахьана долуша, и риба совдаьлла-кх церан, хьадала дезаш долу ахча дуккха вовшах кхетта-кх. فأنزل الله تعالى هذه الآية, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра. فقال النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع في خطبته يوم عرفة. Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаджатул вадаӀ долчу хенахьа, цо тӀаьххьара Ӏадика еш дина хилла долу хьадж ду-кх иза. Ша тӀаьххьара хьадж дечу хенахьа, Ӏарафат денахь хутӀба дечу хенахь: ألا كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي موضوع, аьлла. Баккъала самоелашне, كل شيء من أمر الجاهلية, джахил заман чохь мел хилла долу хӀума, تحت قدمي, сан кога кӀелахь ду шуна, موضوع, ас и дӀадаьккхина. موضوع боху, яъни снять дина боху ду иза, оьрсийн маттахь аьлча, оцунна хьукам снять дина ду шуна боху ду иза. ودماء الجاهلية موضوعة, джахилияхь Ӏанина хилла долу цӀиш дӀадаьхна ду шуна. وإن أول دم أضع من دمائنا دم ابن ربيعة بن الحارث. Дуьххьарлера цӀий аса, то есть джахилия Ӏанина хилла долу, оцунна и хьукам дуй, юха цул тӀаьхьа уьш вовшах лета ца летийтар. ЧӀирш екъар бохуш долу хӀума, джахилияхь Ӏенина хилла долу. Иза дуьххьара ша дӀадоккхур долу цӀий, иза тӀаккха Ибн РабиӀа, тӀаккха мича вара? НаӀам. Ибн РабиӀа ибн аль-Хьариса юкъахь хилла долу цӀий ду хьуна иза боху. كان مسترضعا في بني سعد فقتله هذيل. Бану СаӀд олуш долу тайпа дуй, царна юкъа, оцу тайпана юкъахь вакхийна вара иза боху. كان مسترضعا боху, яъни оцу тайпана юкъахьа бер дакхош долу зуда карийна, цуьнга вакхойтина вара иза. فقتله هذيل. ХӀузайло вийра иза тӀаккха. ХӀара ХӀузайл тайпа ду кхокха. ХӀузайл тайпана юкъарчара вийра иза. وربا الجاهلية كلها. Иштта джахилия мел хилла долу риба, иза дӀадаьккхина шуна боху ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وأول ربا أضع ربا العباس بن عبد المطلب، فإنها موضوعة كلها. ТӀаккха дуьххьарлера риба أضع, ас дӀадоккхур долуш долу, снять дийр долуш долу, иза Ӏаббас ибн Ӏабдул-МуттӀалибс вовшах тоьхна хилла долу, цунна гулделла долу ахча дуй, цу нахе ахча вложить дина вай кхул хьалхара ма-аллара. И ду ша дуьххьара дӀадоккхур дерг аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен девешин ахча ду-кх иза цо Ӏаддуьтуьйтуш дерг цуьнга. فإنها موضوعة كلها, и ша дерг Ӏаддитина ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис Муслим чохь деана хьадис ду. وقال Мукъатилс боху: نزلت في أربعة إخوة من ثقيف. Сакъиф тайпана юкъара виъ вешан хьокъехь доьссина, виъ вешан хьокъехь доьссина дара, مسعود وعبد ياليل، وعبد ياليل وحبيب وربيعة. ХӀара кхо ваша, родной кхо ваша хилла, церан хьокъехь доьссина хилла ду иза боху. وهم بنو عمرو بن عمير بن عوف الثقفي. ХӀокху тайпанара хилла бу уьш. كانوا يداينون بني المغيرة بن عبد الله ابن عمير بن المخزوم. Яъни хӀокху нахана, хӀокху тайпанехь болуш нахана цара декхар ахча лора боху. وكانوا يربون. ТӀаккха и шаьш декхаран делла долу ахчана тӀехула совнаха ахча хьаоьцура цара, яъни риба хьаоьцура цара, совнаха даьлла ахча. فلما ظهر النبي صلى الله عليه وسلم على الطائف أسلم هؤلاء الإخوة. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀаифе веанчу хенахь, цо ТӀаиф хьаяьккхинчу хенахь бохург ду-кх иза. Делан Элчано ТӀаиф хьаяьккхинчу хенахь, оцу вежарша ийман диллира, ислам дине баьхкира уьш. فطلبوا رباهم من بني المغيرة. Оцу Бану МугӀиригара шайн риба хьадийхира цара, فقال Бану МугӀирас элира: والله ما نعطي الربا في الإسلام وقد وضعه الله تعالى عن المؤمنين. Валлахи, оха ислам дине даьхкинчул тӀаьхьа риба оха лур долуш ма дац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза ийман диллина болчу нахана тӀера дӀадаьккхина ду иза аьлла. فاختصموا إلى عتاب بن أسيد. ТӀаккха Ӏаттаб ибн Усайдин тӀе бахара уьш, шайн юкъара дов къасто. اختصموا бохург, дов къаст, яъни церан спор иккхина церан юкъахь, я кхел яйта бахана ала а мегар ду-кх иза. ТӀаккха ТӀаифехь хилла хир ву-кх иза, Ӏаттаб ибн Усайд тӀехӀоттийна. Цунна тӀе бахара уьш. وكان عامل رسول الله صلى الله عليه وسلم على مكة، نعم. Иза Маккахьа Делан Элчано тӀехӀоттийна вара иза боху, Маккана тӀехӀоттийна вара иза. فكتب عتاب بن أسيد إلى النبي صلى الله عليه وسلم بقصة الفريقين. ТӀаккха Ӏаттабса Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шина тобанна долу дийцара, и цершина хилла долу дийцар хьахдира цо цуьнга. Яздина дӀадахьийтина-кх цунах хоттуш, хӀун деша аьлла. وكان ذلك مالا عظيما. Иза доккха ахча дара иза. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀа доссира аятта: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا аьлла. إن كنتم مؤمنين, шу ийман диллина далахь. فإن لم تفعلوا، أي إذا لم تذروا ما بقي من الربا، ай, нагахь санна аша и шу рибах, и рибах долуш долу ахча ду, иза аша Ӏад ца дитахьа, فأذنوا بحرب من الله ورسوله. АллахӀигара, цуьнан элчера шуна тӀом бу шуна кхайкхош. قرأ حمزة وعاصم برواية أبي بكر فآذنوا بالمد дешна цара боху. فأذنوا долчохь فآذنوا аьлла мад царна дешна цара, على وزن آمنوا، آمنوا вазнанца. أي فأعلموا غيركم، аша шаьш доцучаьрга кхечарна дӀахаийта боху санна, أنكم шу حرب لله ورسوله، АллахӀана, цуьнан элчана тӀом буй шуна юкъахь. وأصله من الأذن، من الأذن, окхун асла, فآذنوا алар дуй, цуьнан асла من الأذن ду боху, أي أوقعوا في الآذان, оцу шайн лергаш чохьа, шайн лергаш чу диллашне иза, шайн лергаш чу дожаделашне иза аьлла. وقرأ الآخرون فأذنوا مقصورا بفتح الذال. Бисанчара فأذنوا аьлла деша, макъсур долуш иза, بفتح الذال, залан тӀехь фатхьа тухуш, فأذنوا аьлла. أي فاعلموا, шуна хуийла боху маьӀанца. أنتم، فاعلموا أنتم, шуна хуийла, وأيقنوا بحرب من الله ورسوله. ТӀаккха шуна хуийла, шуна билггал дӀадовзийла, Аллахьигара, цуьнан элчанера шуна тӀом буй. وقال سعيد بن جبير, аьлла, عن ابن عباس رضي الله عنهما: يقال لآكل الربا يوم القيامة: خذ سلاحك للحرب. СаӀид ибн Джубайрс боху, Ибн Ӏаббасигара хьадалош ду цу хӀара къамел, яъни Ибн Ӏаббаса, Аллах реза хуьлда цунна, элира аьлла: Къематчу денахьа риба дууш хилла волчуьнга эр ду боху: хьаэца хьайн герз тӀаман. قال أهل المعاني, тӀаккха тафсиран Ӏеламчу наха боху, حرب الله, حرب الله бохуш дерг, Аллахьигара тӀом бохуш дерг, النار, жоьжахатин цӀе ю иза. وحرب رسول الله, Делан элчанера тӀом, Делан элчанера тӀом ма иза, السيف, тур ду иза. وإن تبتم аьлча, أي تركتم استحلال الربا ورجعتم عنه, аша риба хьанал дар Ӏаддитахь, оцу рибах шу юхадовлахь а, فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون بطلب الزيادة. Яъни шуна, فلكم رؤوس أموالكم, аша дуьххьара юкъадиллина хилла долу ахча, и раъсул-мал, иза хьаэца шуна юхадогӀу шуна. لا تظلمون, шуна зулам дийр дац шуна, шуна зулам хир дац, بطلب الزيادة, совнах доьхуш. ولا تظلمون بالنقصان عن رأس المال, я шун, ла, хьажал. لا تظلمون ма ду хӀокху. Дуьххьара لا تظلمون аьлча, аша зулам ма делаш, аша зулам дар доцуш маьӀна хуьлу-кх цунна. فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون. Шу и дуьххьара юкъадиллина хилла долу ахча ду шуна хьаэца бакъо йолуша, аша зулам ца деш, بطلب الزيادة, совнах ло аьлла. ولا تظلمون, я шуна зулам а хир доцуша, بالنقصان عن رأس المال, аша и дуьххьара юкъадиллина раъсул-мал тӀера ахча эшаде аьлла, яъни хӀара дерриге хьа а ца оьцуш, цхьадерг хьаэца дитахь бохуш. فلما نزلت الآية, хӀара аят доьсча, قال بنو عمرو الثقفي ومن كان يعامل بالربا من غيرهم, тӀаккха хӀокхара аьлла: بل نتوب إلى الله, муххале оха тоба до-кх Аллахьига, فإنه لا يدان لنا بحرب الله ورسوله. Тхан, хӀокхахь ма-дарра перевод дича, тхан ши куьг дац-кх Аллахьца, цуьнан элчанца тӀом бан бохург ду-кх иза. Делахь кхунах лууш дерг хӀун ду, Ӏарбоша юкъахь лелаш Ӏибара ю хӀара, тхан ницкъ бац бохург ду иза. Тхан ницкъ бац тхан, я тхан ницкъ кхочур бац цкъа а бохург ду иза, Аллахьца, цуьнан элчанца тӀом бан. لا قدرة ولا طاقة لنا бохург ду иза. Цул тӀаьхьа فرضوا برأس المال. Уьш реза хилира برأس المال, шаьш дуьххьара юкъадиллина долу ахчан, яъни раъсул-малан реза хилира уьш. فشكا بنو المغيرة العسرة. ТӀаккха и Бану МугӀира буй, и шайн раъсул-мал дӀаяла езаш ма юй цара, хӀоцунаха, хӀокхарна. Бану Ӏамр ибн Сакъиф, Бану Ӏамр ибн Сакъифса Бану МугӀираг делла цара и ахча декхар, шайн риба цунах хьаэцархьама. ТӀаккха и хӀара хьукам царна юкъахь сецча, уьш реза хилча, Бану МугӀираса цара шайн бала белхира, шайн хало ю шайна тӀееана аьлла. Шайгахь хало ю, хӀинца дӀадала шайгахь дац и ахча аьлла. وقالوا, цара элира: أخرونا إلى أن تدرك الغلات. Аша тхуна хан лойша, аша тхуна хан лойша, тӀаккха аша тхуна хан лойша, أن تدرك الغلة, аьлча, гӀалла иза стоьмаш хьагулдо хан ю иза. Стоьмаш хьагулдо хан юй, منتجات الفواكه эр ду вай цунах. Стоьмаш хьагулдо хан тӀеяллалц тхуна хан лойша, элира цара. فأبوا أن يؤخروا, уьш а реза ца хилира тӀаккха царна и хан яларна. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀа доссийра аятта: وإن كان ذو عسرة аьлла, нагахь санна уьш халонехь хиллехь аьлла, яъни, وإن كان الذي عليه الدين معسرا, шайна тӀехь и декхар дерг халонехь валахь, رفع الكلام باسم كان. ХӀара къамел дуй хьадогӀуш долу, وإن كان ذو عسرة аьлча, иза рафӀ дина цунна باسم كان, كان исм ялош. Масалан, وإن كان ду кху. Юха كان وأخواتها олуш йолу правило дагахь хир ю-кх шуна. Цунна исм كان хуьлу, тӀаккха хабар كان хуьлу. Ва меттахь ذو عسرة бохуш дерг иза исм كان ду кху. Цундела рафӀ дина цунна боху. ولم يأت لها بخبر хила деза кху. ولم يأت لها بخبر. وذلك جائز. ХӀара программи тӀехь بخير аьлла ду. ولم يأت لها بخبر хила деза кху. وذلك جائز في النكرة. Накиратангахь, то есть كان тӀехь йолуш йолу исми иза накира ялахь, цигахь мегаш ду хьуна боху, цуьнан хабар хьа ца далада. То есть كان хьадеанехь, كان я وأخواتها хьадеанехь, цуьнан исм كان ва хабар كان хьада деза. Далахьа, накират далахьа, иштта чохьа исм كان накират далахь, цигахь хабар хьа ца дало йиш ю боху. تقول, ахь олу, إن كان رجلا صالحا аьлла. Иза валахьа дика стаг, فأكرمه, цунна лерам белахь. وقيل كان بمعنى وقع. Цхьаболчара хӀокху аятангахь كان бохуш долу фиӀл ю иза وقع маьӀнангахь доьжна боху. وإن وقع ذو عسرة аьлча муха хир дара? Масалан, халонехь валахь иза, халоне вежжахь иза боху санна. وحينئذ لا يحتاج إلى خبر. Иштта иза далахьа, и маьӀна далахьа, хабар цигахьа оьшуш дац боху цо, хабар كان. قرأ أبو جعفر, Абу ДжаӀфарса عسرة بضم السين дешна боху. عسرة аьлла. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, فنظرة аьлча, أمر في صيغة الخبر. ХӀара омар ду хабаран сийгӀатангахь, форме хабара. تقديره, цуьнан маьӀна хуьлу, فعليه نظرة аьлла. Цунна тӀехь ду хан ялар аьлла. إلى ميسرة, аьттоне и валлалц, цуьнан аьтто хиллалц аьлла. قرأ نافع ميسرة بضم السين. НафиӀса ميسرة бохуш дерг ميسرة аьлла, доммица дешна боху. وقرأ الآخرون, бисинчара بفتحها дешна иза. وقرأ مجاهد ميسرة بضم السين مضافا ومعناها اليسار والسعة. مضافا лелош. مضافا аьлча, بضم السين مضافا. عسرة. وإن كان ذو عسرة فنظرة، فنظرة إلى ميسرة аьлла дешна боху цо. مضافا хӀунда боху цо хӀокху? مضافا аьлла. ХӀунда аьлча فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا. والله أعلم. ХӀокху مضافا хӀунда далийна цо иза? Может, лугӀатангахь маьӀна доцуш, вернее, нахьвангахь маьӀна доцуш, лугӀатангахь маьӀнанца аьлла моьтту кхузахь цо мудофатан, тӀетухуш аьлла. ومعناها, тӀаккха цуьнан маьӀна хуьлу боху ميسرة аьлча, اليسار والسعة аьлла. أي اليسار والسعة, аьтто бу-кх иза, аьтто хилар, والسعة, шорто хилар цуьнан. وأن تصدقوا аьлча, أي تتركوا رؤوس أموالكم إلى المعسر, и халонехь верг вуй, масалан, сан хьуна цӀе хьан раъсул-мал дӀадала аьтто бац, суна хан лохьа цо аьлча, ахь цунна иза дитахь, сагӀина Ӏадуьту аса хьуна алара, خير لكم إن كنتم تعلمون, иза шуна гӀолехь ду шуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шуна иза хаахь. قرأ عاصم تصدقوا بتخفيف الصاد. ТӀаккха Ӏасимса تصدقوا бохуш долу дош ша, وأن تصدقوا бохуш дерг بتخفيف الصاد деш бах цо. وأن ХӀокху хьамадар ду-кх, نعم. والآخرون بتشديدها، تصدقوا аьлла деш бисинчара. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي، أخبرنا أبو الطيب سهل بن محمد بن سليمان، أخبرنا أبو العباس إسماعيل بن عبد الله الميكالي، أخبرنا عبد الله بن أحمد بن موسى بن عبدان الحافظ، أخبرنا أبو طاهر أحمد بن عمرو بن السرح، أخبرنا ابن وهب عن جرير عن حازم عن أيوب عن يحيى ابن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أنه كان يطلب رجلا بحق فاختبأ منه. قتادة عن أبيه. Къатада шен дегара дуьйцуш ду, أنه كان يطلب, шайн да вара бах, يطلب رجلا بحق, цхьана стагигара шен хьакъ хьадоьхуш, فاختبأ منه, цунах къелаваьлла иза. فقال, цо элира: ما حملك على ذلك, хӀун дара хьо оцу хӀуманна тӀевигнарг, яъни къелаваларна? ذلك, яъни, قال, цо элира: العسرة, хало, шена тӀееана йолу хало яра шегахь, хьуна дӀадала аьтту бацара шен аьлла. فاستحلفه على ذلك فحلف فدعا بصكه فأعطاه إياه وقال. ТӀаккха цо فاستحلفه, дуй баа элира цо цуьнга. Хьо баккъалла хало тӀееана, хало хилар бахьана долуш къелаваьллера аьлла. قال ذلك فحلف, тӀаккха цо дуй бийра. Цул тӀаьхьа цо хӀун элира? فدعا بصكه. Цо тӀаккха иштта цунна дина долу кехат дуй договоран, цуьнга дӀаделла долу, саккун бохуш дерг кхузахь, ша сакк бохуш долу дош, оцунна леладо иза. Кехаташна тӀехь, масалан, дина долу договорш, Ӏакъд дац иза, делахь а, масалан, йохка-эцарна лелош я, оьрсийн маттахь, хӀинца фикъхьагахь лелочу хенахь, шен мах болуш долу кехат ду-кх иза, чек хуьлийла иза, я оцу кепара хӀума ду-кх иза. فأعطاه إياه, цо цуьнга иза хьаелира, وقال, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, суна хезара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш: من أنظر معسرا أو وضع عنه أنجاه الله من كرب يوم القيامة. ТӀаккха халонехь волуш волу стагана, цунна и шен декхар, цунна хан елла верг, юха цхьа жима хан яьлча хьалур ду ахьа аьлла. أو وضع عنه, я цо цунна иза Ӏаддитахь, وضع عنه аьлча, кхунах лууш дерг, я и ша дерг Ӏаддуьту цо, то есть снять доккху цо цунна тӀера и декхар, я цхьа дерг Ӏаддуьту цо, масалан. То есть оцу кепара шегара комаьршалла гайтина хилла волу стаг, АллахӀ Ӏазза ва Джалла АллахӀ Ӏазза ва Джалла кӀелхьара воккхур ву иза من كرب يوم القيامة, къематденахь хир йолчу халонах, я къематденахь хир йолчу, муха эр ду цунах, карбун, бала бу-кх, къематденахь хир болу баланах кӀелхьара воккхур ву иза аьлла. Хьадис, Муслим чохь деана хьадис ду. Цул тӀаьхьа أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أبو منصور محمد بن سمعان، أخبرنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا عبيد الله بن موسى، أخبرنا إسرائيل عن منصور عن ربعي عن أبي مسعود رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الملائكة لتلقت روح رجل كان قبلكم فقالوا: هل عملت خيرا قط؟ ТӀаккха малайкаша, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам, малайкаша, цхьана стеган са дуй, иза дуьхьал кхетта цунна, цунна дуьхьал дахана, цара аьлла: «كان قبلكم», яъни шул хьалха хилла волу, Делан Элчано боху, яъни, вай умматал хьалха хилла волу умматех цхьаъ хилла-кх иза. Малайкаш цунна син дуьхьал бахана, иза цунна дуьхьал кхетта, цара цуьнга хаьттира боху. فقالوا, цара элира: «هل عملت خيرا قط؟» Цхьа дика Ӏамал йиний ахь аьлла. قال, цо элира: «لا, ца йина ша», аьлла. قالوا, цара элира, قالوا, تذكر, дагадогӀий хьуна аьлла, я تذكر хила деза те боху со хӀокхахь. تذكر аьлла моьтту цара хӀокхахь, иштта нийса хуьлу бохуш ву со. Дагадаийта хьайна аьлла. قال, цо элира: لا، إلا أني رجل, ца дина ша цхьа дика Ӏамал, элира цо, إلا أني رجل, ша къонах хилар доцург, كنت أداين الناس, нахана декхар луш хилла волу. فكنت آمر فتياني أن ينظروا الموسر. Аса сайн гӀуллакхе, فتيان бохуш дерг, сайн гӀуллакхе хьовсуш болу кегийрхой бохург ду-кх иза. То есть мои слуги, шайн слугаш бохург ду-кх иза. Оцу шайн слугашка омар дора ша, боху цо, أن ينظروا الموسر, аьтту берг вуй, и шайн декхар хьадала аьтту берг, цунна хан ло аьлла. То есть цунна декхар хьадала дезаш йолу хан тӀееача, кхин хан ло цунна аьлла. ويتجاوزوا عن المعسر, халонехь волчунна тӀера даккха иза аьлла. تجاوز عنه аьлча, то есть цунна гечдар бохург ду-кх иза. قال الله تبارك وتعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла: تجاوزوا عنه аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам: تجاوزوا عنه аьлла, гечде цунна аьлла. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. Делахь цхьаболу мурджиичан ма моттар, мурджиичан далил дац хӀара. Тахана стага цхьа а Ӏамал ца йичи, цунна Дала гечдийр ду бохуш дерг. Адамигахь нагахь санна цуьнгахь бусулба динан баххаш цуьнгахь бацахь, я Дала тӀедиллина долу важибаташ кхочушдеш вац, цхьа а Ӏамал еш воцуш волу стага, цунна догӀуш хьадис дац хӀара. ЦӀа делахь, хӀокху хьадисангахь лууш берш вайл хьалха дӀадахана умматехь хилларш бу. Иштта хӀара хьадис таханлера заман чохь и далилан далош хилчи, цунна дуьхьал далош хьадис хӀун ду? Вай умматехь болчерах Делан Элчано дийцина берш, цкъа а Ӏамал йина хила боцуш болу аьлла хьахийначу хенахь, юха Дала жоьжахатера хьалабоккхур бу аьлла бийцинчу хенахь, уьш муха бевзар бу аьлча, церан хьетӀахь сужудаш дина асар йолуш. То есть оцу хьадисо гойтуш дерг хӀун ду? Стагана тӀехь, бусулба стагана тӀехь, цунна Дала тӀедиллина долу, цунна ца дича ца долуш дерг ду, иза дина цо шадерг, амма кхин йолу дика Ӏамал сайна-кх цо, масалан, суннат Ӏамал сайна цо, кхин йолу дика Ӏамал сайна цо. Оцу хьадисашкахь вуьйцуш верг оцу кепара стаг ву. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа акха Ӏаьрбо тӀе а веана, цуьнга цо дин дийцинчул тӀаьхьа, цо ша дийнахь ша пхи ламаз дийр ду, ша закат лур ду, марха кхобур ду, то есть важиб долу хӀума ша дийр ду. Кхин цхьанна хӀумангахь сов вер вац ша, церах совнах кхин цхьа Ӏамал йийр яц ша аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна иза бакълуьйш валахь, Дала бакъвийр ву иза аьлла. То есть оцу хьадисо гойту, адамингахьа, цуьнгахьа, цунна и дин чуьра ара ца воккхуш волу Ӏамал хила езаш хилар. Цул тӀаьхьа: أخبرنا عبد الواحد بن مليح، أخبرنا أبو منصور السمعاني، أخبرنا أبو جعفر الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا أحمد بن عبد الله، أخبرنا زائدة عن عبد الملك بن عمير، عن ربعي عن أبي اليسر قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أنظر معسرا أو وضع عنه أظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Халонехь верг вуй, хьуна декхар хьадала дезаш волу халонехь верг, ахь цунна хан лахь, то есть ахь цунна хан лахь, и декхар хьадала хан елира ахь цунна, أو وضع عنه, я цо цунна и гечдахь, и декхар. أظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза шен ӀиндагӀ бухахь вуьтур ву иза, АллахӀан ӀиндагӀ доцург кхин цхьа а ӀиндагӀ хир доцучу денахь. Хьадис أخرجه مسلم. ТӀаккха хӀара ву шуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн ӀиндагӀ кӀелахь вуьтур верг къематчу денахь. Цул тӀаьхьа, хӀара хӀинца хӀокху меттехь жайни тӀехь цхьа керла баб санна хьаялош ю цо иза хӀокхахь. فصل في الدين وحسن قضائه وتشديد أمره аьлла. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا أبو الوليد، أخبرنا شعبة، أخبرنا سلمة بن كهيل، قال: سمعت أبا سلمة بمنى يحدث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا تقاضى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأغلظ له، فهم به أصحابه. ТӀаккха цхьа стага, хӀара хьадис ду деана, цхьа стага, Абу ХӀурайрага деана хьадис ду хӀара. Цхьа стага تقاضى رسول الله صلى الله عليه وسلم боху, Делан элчанца кхеле ваьлла хилла иза боху. Кхеле ваьлла хилла иза, فأغلظ له, яъни, хьадисангахь лууш дерг ду, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьа эмкал дӀаяла езаш хилла. Цуьнга декхар эмкал яьккхина хилла цо. Оцу эмкал хьокъехь суьде ваьлла-кх иза Делан элчанна дуьхьал. Юха. فأغلظ له. ТӀаккха чӀогӀа шога къамел дина-кх цо Делан элчанна дуьхьал. ГӀиллакхе доцуш цхьа шога къамел дича муха хир дара? فهم به أصحابه. ТӀаккха Делан элчан асхьабаша цуьнгара и гӀиллакх доцуш къамел гича, цунна тоха дагадеана-кх царна, я човхо дагадеана-кх царна. فقال, тӀаккха Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: دعوه فإن لصاحب الحق مقالا. Вита иза. Шен хьакъ долуш волчунна ала дош ду-кх аьлла. Шен хьакъ долчунна дош ала бакъо ю, бохург ду иза. واشتروا له بعيرا فأعطوه إياه. Цунна эмкал а эций, дӀало цунна иза. قالوا, цара элира: لا نجد إلا أفضل من سنه. Тхуна ца карайо-кх إلا أفضل من سنه, яъни и цунна эмкал Делан элчано цунна дӀаяла езаш хилла, цуьнгара яьккхина хилла эмкал юй, иштта цунна سنه аьлча, цунна шерашкахь йолуша, я سنه аьлча кхузахь цунна маьӀна кхин хӀун ду, хӀун хуьлу, цулла гӀолехь йолу, цулла ахь цуьнгара яьккхина хилла йолу эмкалалла гӀолехь ерг бен тхуна кара ца йо-кх бохург ду иза. ТӀаккха и аьлча, то есть, ахь цуьнгара и декхар яьккхинехь, и саннарг юхаяла, тхуна и саннарг кара ца йо, цул гӀолехь ерг бен яц, яъни жима езо хир ю-кх иза бохург ду иза. ТӀаккха قال, тӀаккха Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: اشتروه فأعطوه إياه، فإن خياركم أحسنكم قضاء. Аша иза эца а эций, цунна дӀало, шух гӀолехь верг أحسنكم قضاء, шаьш декхар дӀалучу хенахь уггар гӀолехь декхар дӀаделларг ву шуна аьлла. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. ТӀаккха имам Нававис хӀокху хьадисан шархь дечу хенахь доцца хьахдо вай. Цо хьахдо, хӀинца ахь декхар яьккхина йолу хӀума юй, ахьа изначально цуьнца барт бой, ас хьуна хӀокхулла, масала, хӀокху ахь цхьа эмкал ло суна декхаран, ас хьуна ши эмкал дуьхьал дӀалур ю хьуна аьлча, иза риба хир ду. Я ахь дӀалуш долу ахча, масалан. Амма аша и условие хӀоттийна йоцуш, ахь хьайгара гӀиллакхана, масалан, кхин дикох ерг цунна дӀалахь. ХӀинца хӀокху хьадисангахь ма-дарра. Ахьа цхьа эмкал эцна ахь жима йорах ву ерг. Ахь дуьхьал дӀалучу хенахь кхин езох мах болуш, кхин гӀолехь ерг дӀаелли-кх ахь. И тайпа мегар ду боху имам Нававис хӀокху хьадисах далил лоцуш. Амма изначально и договор дара, ас хьуна кхин гӀолехь ерг лур ю хьуна, я кхин совнах лур ду хьуна алар, иза риба хуьлуш ду. نعم. Цул тӀаьхьа: أخبرنا أبو الحسن السرخسي، أخبرنا زاهر بن أحمد السرخسي، أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مطل الغني ظلم، وإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع аьлла. مطل الغني аьлча, ша مطل бохуш дерг, и цхьа хӀума тӀаьхьататтар ду иза. Цхьа хӀума ахь тӀаьхьа, مطل الغني ظلم аьлча, иза хьал долуш волу стаг вуй, шен аьтто болуш, хьал долуш волу стага, цо декхар дӀа ца луш, и дӀатеттара, Иза зулам ду шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, ша дӀадала хьакъ долуш долу декхар дӀа а ца луш, и хьал долчо дӀа ца луш цо иза латтадара, иза зулам ду шуна. «وإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна шух цхьаьнга малиъунна, кхузахь малиъун бохуш долчунах кхунах лууш дерг иза хьал долуш волу стаг ву иза. Малиъунна хьал долуш волу стаг ву иза, хьоьхха декхар дӀадала ницкъ кхочуш волу. Ткъа Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалам? Хьал долуш волу стага декхар дӀа ца луш, цо тӀаьхьатеттар и зулам ду, амма нагахь санна, масал далийча, аттох хир ду шуна. Суна, со хьуна декхар ву-кх, масалан. Ас боху, хӀара сан накъост ву, хӀара хьал долуш стаг ву, хӀара реза ву, и хьо со хьуна декхар хилара, ас цунна тӀе дуьллу хьуна аьлла. То есть, хӀинца и хир ву хьуна, хьуна декхар алара, то есть, и дехьа даккхар ду-кх цунна хьайна тӀе декхар, хьайн накъост хуьлийла иза, масалан, я хьоьхха и декхар дӀадала реза хиларг ву-кх и. Вот, эцунна и дохуш долу меттахь боху тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وإذا أتبع أحدكم على مليء», нагахь санна шух цхьаьнга и хьал долчун и декхаран дехьа доккхуш хилахь, «فليتبع», цо къобал дойла иза, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаьхьа возийла иза бохург ду иза. То есть, бохург ду, «إذا أحيل بالدين», масалан, оха Ӏарбу маттахь цунна шарх дича вай, «إذا أحيل بالدين الذي له على موسر», нагахь санна и декхар дуй, «أحيل» бохург ду, перенести бохург ду-кх иза. Если вот этот долг перенести на другого человека, боху, то есть цо хьуна тӀера дӀалур долуш. ХӀоцунаха, «فليتبع», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فليحتل» боху. «فليحتل», яъни къобал дойла цо цуьнга дехьа даккхар. ХӀунда соьгахь со и аьтто болуш вац, соьгара-м хьуна и кеста хир дуй ца хаьа, масалан. Делахь ас хӀун до, хӀара сан накъост ву, хӀара ахча долуш стаг а ву. ХӀинца хӀокхо лур ду хьуна и декхар хан тӀееача аьлла, ахь цунна тӀе и дехьа даккхар и декхар, иза шуьга цхьаьна тӀе шуна иза, шуьга хьакхов дӀа и къобал делашний, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الخطيب، أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال، أخبرنا أبو العباس الأصم، أخبرنا الربيع، أخبرنا الشافعي، أخبرنا إبراهيم ابن سعيد بن إبراهيم عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрагара хьадеана хьадис ду хӀара, ийман диллина волу стеган معلقة بدينه, цуьнан декхар, шен декхарца дӀатесна ду хьуна иза бохург ду иза, ма-дарра цуьнан маьӀна дича, حتى يقضى عنه, цунах и декхар дӀадаллалц. ХӀокхахь лууш верг велла волу ийман диллина стаг ву иза. Масалан, ийман диллина стаг вели, шена тӀехь декхар долуш. ТӀаккха نفس المؤمن معلقة بدينه аьлча, и цуьнан са дӀатесна ду хьуна бохуш дерг, цуьнан, цо Дала, цуьнан ниӀмат дуй, цуьнан цо Ӏовша йиш йолуш долу. Масалан, каш чохь, къематде далле каш чохь ийман диллина хилла болу нах, уьш АллахӀегара ниӀмат Ӏовшар бу уьш. И ниӀмат Ӏовшарах сацийна хир ву хьуна иза бохург ду иза. НиӀмат Ӏовшарах сацийна хир ву иза, цунна тӀера и декхар дӀадаллалц. То есть и бохург ду, أي الذي مات وعليه دين محبوسة عن النعيم. Яъни и са дуй, иза محبوسة ду иза. Юхатоьхна ду иза عن النعيم, Дала луш хила долчу ниӀматах. Оцу каш чохь. Цунна гергарчу наха цунна тӀера и декхар дӀадаллалц. Я, масалан, цунна бух дисина долу даьхни тӀера цунна и декхар дӀадаллалц. أخبرنا أبو الحسن السرخسي، أخبرنا زاهر بن أحمد السرخسي، أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبد الله بن أبي قتادة الأنصاري عن أبيه أنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Цхьа стаг Делан элча волчу веана, цо элира: يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر يكفر الله عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. Стаг хаьттина Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, أرأيت, хьуна хӀун аьлла хета аьлла. Нагахь санна ша АллахӀан некъахь вехь, صابرا محتسبا, собаре хилла а волуш, АллахӀера йоле сатуьйсуш волуш, مقبلا غير مدبر, дуьхьал вирзина а волуш, мостагӀан букъ тоьхна а воцуш, АллахӀа сан къинош гечдийр дуй суна аьлла. Делан Элчано гечдийр ду элира. فلما أدبر ناداه رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أمر به فنودي. ТӀаккха цо букъ тоьхначу хенахь цунна, и стаг букъ тоьхна дӀавоьдучу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха хьакхайкхира иза, я цхьаболчара ма-аллара, цо омар дина хьакхайкхира иза, Делан Элчано омар дина хьакхайкхира иза. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف قلت؟ аьлла. ТӀаккха Делан Элчано хаьттира цуьнга, ахьа муха элира аьлла. فأعاد عليه قوله. Цо ша аьлла долу дош дарий до лакхахь цо дина долу хаттар. И хаттар юха дира цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элчано элира: نعم إلا الدين аьлла. ХӀаъ, Дала хьуна ша мел долу къиношна гечдийр ду, إلا الدين, декхар доцург. كذلك قال جبريل, иштта Жабраил-маликас элира хьуна шега аьлла. Делан Элчане, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха оцу меттехь, Жабраил-маликас хаам бинера аьлла доху, хьахадо Ӏеламчу наха, цунах лаьцна. ХӀара хьадис Муслим чохь деана хьадис ду. قوله تعالى, АллахӀан дош: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله бохуш дерг, шу кхерийла денах, ترجعون فيه إلى الله, шу АллахӀе дерзор долчу. قرأ أهل البصرة بفتح التاء، أي تصيرون إلى الله. Цхьаболчара, хӀара та дуй, ترجعون долчохь, ترجعون аьлла деш цхьаболчара. أي تصيرون إلى الله аьлла маьӀна даьккхина цара. Шу АллахӀе гӀур долуш аьлла. وقرأ الآخرون بضم التاء, бисинчара, хӀокху метта аятангахь ма дарра, ترجعون аьлла, тан домма тухуш деш иза, وفتح الجيم, жимана фатхьа тухуш, ترجعون. أي تردون إلى الله تعالى, шу АллахӀега юха дерзор долчу. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قال ابن عباس боху, رضي الله عنهما: هذه آخر آية نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون аьлча, Нохчийн маттахь хила ма дезара маьӀна ду шуна. Хьажал. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون аьлча, тӀаккха хӀора адамо схьаоьцур ду дуьззина ша динарг, цхьанна а тайпана харцо а йийр яц царна. ХӀокху аятан хьокъехь Ӏабдулла ибн Ӏаббас аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, хӀара аят آخر آية نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна тӀаьххьара доьссина аят ду хӀара аьлла. فقال له جبريل عليه السلام, Жабраил-малайка элира цуьнга, عليه السلام: ضعها على رأس 280 آية من سورة البقرة. Ахь хӀара аят, ضعها, ахь иза дилла, 280 аят дуй, Бакъара чу дӀадолуш долу. Цунна коьртехь диллахьаний ахь иза аят аьлла. وعاش بعدها, тӀаккха 280 аят, 281-гӀа аят ду кхара, масалан, цундела. Ткъа Жабраил-малика иштта оцу и аят, оцу 280 аятан коьрте диллахьаний иза элира боху. Суратул Бакъарат. وعاش بعدها رسول الله صلى الله عليه وسلم 21 يوما. ХӀара аят доьссинчул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 21 денахь вехира боху. وقال ابن جريج боху: تسع ليال, исс буьйсанна вехира иза аьлла. وقال سعيد بن جبير سبع ليال аьлла, ворхӀ буьйсанна вехира иза аьлла. ومات يوم, яъни, и бохург ду, хӀара риваяташ разный ялахь, тайп-тайпана ялахь а, кӀеззиг ваьхна и бохург ду, иза аят тӀаьххьара доьссина аят ду Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта, тӀаккха дукха хан ца яьккхина цо и доьссинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа: ومات يوم الاثنين لليلتين. خلتا من شهر ربيع الأول. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхар йовмал иснайн. Понедельникехь. Шота дийнахь хуьлу, субханаллахӀ, коьртачу ма дела, нохчийн маттахь. Понедельникехь дӀакхелхар Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, خلتا، لليلتين خلتا من شهر ربيع الأول. РабиӀул-Аввала дуьххьарлерчу ши буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа, حين زاغت الشمس, малх чубиза герга баханчу хенахь, айва, шота дийнахь. Малх чубижа герга баханчу хенахь. سنة 11 من الهجرة. سنة 11, 11-гӀча шарахьа хӀиджри. ХӀиджри 11-гӀча шара чохьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина. قال الشعبي, боху, عن ابن عباس رضي الله عنهما: آخر آية نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم آية الربا аьлла. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара доьссина долу аят, иза риба дуьйцуш долу аят ду аьлла. То есть кхул хьалхара аяташ а риба дуьйцуш долу аяташ ма дуй уьш, тӀаьххьара доьссина аяташ ду хӀорш бохург санна. Кху тӀехь таханлерна кхачам бийр бу вай, иншааллахӀ. ТӀаьхьа дуьйладелла а дара вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.